Cu bantukin Bawipa ṭhatnak chim khawhnak caan ṭha petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan hnulei zarh ah khan sharing tuah cu ka nu natein caan a tam tuk caah khan sharing ka van tuah kho lo i tu zarh ah hin timhtuahnak tlawmpal te ka van ngei. Bawipa zeitluk in dah ka cungah a ṭhat timi te hi tlawmpal tein van chim ka duh ve. Kan hnulei khan nan van theih lai ruah lo piin tlaih khi ka ton tikah ka thinlung a kan tlaih ka hin khi zeihmanh khi ruah ruah awk khi ka thei lo. Ya ticun a kan tlaih lai zan te hin Bawipa nih khin bia khi rak ka chim selaw a lo tuk. Zeitin ka lungthin khin daihnak um tuk thla ka cammi Bawipa nih ka fa nang cu minung caah kan thim lo i leidip in kan thim hnawhchan hi keimah caah na si. Na tonmi thil tinkip cungah nawl ngeitu cu keimah ka si. Na lungre thei hlah, na ngaih zong chia hlah. Na sinah ka um zungzal i sorry. Na sinah ka um zungzal. Dai te khan um law ka ṭhawnnak tu hi zum ko timi bak khin ka thinlung chung khin um i ka thinlung khi a dai tuk ka ti le cu. Kaa hngilh i makhan a thaizing zingka cun ruah lo pi cun an ka tlaih ko. An ka tlaih i thin la awk zong ka ruat lo. Ka thin zong phang lo, ṭih zong ka ṭih lo. Natin kan van kal le kan van phak tak tik tik ah khin zeitele thonginn thonginn bantuk khi si ve cu kan tlaknak cu thil a kan thlenter ka van celh bak lo thil a kan thlenter bak hin cun an thin nih le a nam tuk fawn cu mu chan chantling pakhat te le puan pahnih te a kan pek i an puan zong cu a nam tuk fawn ai bawipa mi hi zeitin dah ka ton ning si hnga ka ti ka khua hi a har tuk ka thinlung hi ka thi ka van i zoh i ka vui ka van i zoh i ka ngaih hi van chia ka ṭap ti pakhat ah Bawipa nih pei umpi ko cu a ka tim khan ka thinlung ka van i hnem ṭhan ka thinlung kha a van ṭhawng ṭhan ka van i hngil i vuk tikah van i ṭhang i ka pawngkam cu ka van zoh hna i tuluk nu pathum cun um i an ni pathum cu ngaihchiat awk zong kan thei lo an i lawm tuk bisawng an tlor hna i thawnginn chungah an ni len ka zoh hna i ka khuaruah khi har tuk khan ka thinlung bak hi a van ang ni ṭhan ka ṭam ding khan aya zeitin dah sia Pathian nih pei umpi ko cu ka van i ti ṭhan ka lungthin van ṭhawng ṭhan khua bak hi ka van ruat Bawipa Bawipa a rak zultu hna kha thawng in an rak tla annih thawng in an tlak dan hmanh khi cu bantuk vawlei sawsawh thiar thiar in an khi rih hna zeitluk ṭihnung in dah an va tlak rih hna ti Bawipa sinah hin lunglawmhnak hla an sa i lunglawmhnak bia an chim kho kei ka tlakmi te hna cu ya mati hin khua ka van ruah ṭhan tik hin ka lungthin hi a dai tuk. Bawipa nih khin zei bantuk harsatnak chung ka um hmanh ah khin lungdaih hnangamnak le lungṭhawnnak hi a ka pek peng. Cun ka ruah lo leng in tuante ah a ka chuah caah hin Bawipa sin ka lawm tuk. Keimah nih ka tuah khawhmi zeihmanh um lo na ti ka ṭhe lei in siseh a ding tuk lei in Bawipa nih hin a ka dawt tuk ding hi ka hmuh tik in ka lawm tuk. Cun pakhatnak ah ka van fian tukmi pakhat hi Zarhpini caan ah pumtu hmanh nih aa pum kho lomi minung tampi an um lakah kannih caan kan nei ko nain kan i pum duh lo cu mu. Pathian thangṭhatnak caan kan nei lo Pathian kan thangṭhat duh lo cu ka lung a fak tuk ka phak hnu in ka fiang chinchin. Ya Pathian nih kan lungthin tak in kan thangṭhat hnga lo. Kan caan kan neih lio ah hin ya Bawipa hi kan panh hnga lo. Kan chawva in siseh kan caan in siseh ya kan kan duh bang kan um hnga. Khua ka ruat ka lung fak tuk. Nan caan nan ngeihmi hi vawleicung nuamhnak sawhnak an hman rih ko lai. Zeihmanh a si lomi kan lo ah aa keih lo an timi ruang ko hmanh ah thawng a ram thla. Bawipa bia kan ngeih lo, Bawipa duhning kan um lo cun thi hlan lo chung hell cung kan ca le zeitluk in dah kan nunnak ca hin ṭih a nun. Nuamhnak sisawh hin ma kan nunnak hi kan kal peng lai timi ka hmuh tikah hin ka ngeih zong a chia. Khattelei in Pathian dawtnak hi ka van theih ṭhan. Zeitluk in dah a kan dawt timi hi pakhat hnu pakhat ka van hmuh ṭhan. A caan ahcun thil tampi kan nei ko nain hruk awk hmanh ka nei lo tiah ka zai tawn. Ka van phak taktak tikah hin ka rianṭuannak thil chia bikmi te hmanh kha ka ngai tuk. Thawnginn chung i thil ṭha tuk tete kan hruk ko nain zei bantuk dah kan si timi kan theih tikah hin ka thil ngeihmi vialte pakhat hnu pakhat ka mitthlam cuang ṭhan. Bawipa nih mah vialte thluachuah pei a ka pek ko hi. Ya bantuk hi ka chim lengmang. Pathian nih caan a ka pek. Amah thangṭhat khawhnak a ka pek. Thil thilri chawva mah zat a ka pek. Bawipa ṭhatnak rian zia pakhat hmanh ka rak thiam lo. U le nau hna zong kan i tinti kan nunnak ah hin Bawipa ṭhatnak hi a rel zia hi thiamnak a si. Kan caan in siseh, kan suingun kan chawva in siseh, Bawipa dawtnak hi a lak in hin thiang hrim hna hlah usih. Mah lakah hin kan ngakchia lio te hin Psalm 91 te hi a lut ding. ka zah tlawmpal te ka van zah deuh lo i mah cu ka zahmi can te hi ka rel i Bawipa nih mah sungkua le pakhat chung te hin thazaang tampi a ka pek i mah te cu tlawmpal in van rel ka duh. San sawmkua le san ah khan ကြီးကို 71 အငယ် 1 နှင့် 16 ထိ အမြင့်ဆုံးသောဘုရား၏ ကွယ်ကာရာဌာနတော်၌ နေသောသူသည် အနန္တတန်ခိုးရှင်၏ အရိပ်ကို ခိုရလိမ့်မည်။ ထာဝရဘုရားသည် ငါခိုလှုံရာ၊ ငါ၏ရဲတိုက်၊ ငါကိုးစားသော ဘုရားသခင်ဖြစ်တော်မူသည်ဟု ငါပြောဆို၏။ အကယ်စင်စစ် မုဆိုး၏ ကျော့ကွင်းနှင့်၎င်း၊ သေတတ်သောအနာနှင့်၎င်း သင့်ကို ကင်းလွတ်စေတော်မူမည်။ အတောင်တော်အမွေးနှင့် ဖုံးအုပ်တော်မူ၏။ အတောင်တော်အောက်၌ သင်သည် လုံခြုံစွာ နေရလိမ့်မည်။ သစ္စာတော်သည် သင်၏ဒိုင်းလွှားဖြစ်လိမ့်မည်။ နေ့ညအချိန်ဖြစ်တတ်သောဘေးကို၎င်း၊ နေ့အချိန်၌ပစ်တတ်သောမြားကို၎င်း၊ မှောင်မိုက်ထဲမှနေတတ်သောကာလနာကို၎င်း၊ မွန်းတည့်အချိန်၌ပျက်စီးတတ်သောဥပဒ်ကို၎င်း သင်သည်မကြောက်ရ။ သင်၏အနားမှာလူတစ်ထောင်၊ သင်၏လက်ျာဘက်မှာလူတစ်ထောင်လဲသော်လည်း၊ သင်သည်ကိုယ်မျက်သင်ကိုမထိမခိုက်ရ။ သင်သည်ကိုယ်မျက်စိနှင့်ကြည့်၍မတရားသောသူတို့အနိုင်ရောက်ရသောအဖြစ်ကိုမြင်ရုံမျှသာရှိလိမ့်မည်။ ထာဝရဘုရားသည်ငါခိုလှုံရာဖြစ်တော်မူသည်ဟုသင်သည်ဆိုလျက်၊ သင်သည်အမြင့်ဆုံးသောဘုရား၌နေရာကျသောကြောင့်၊ သင်၌မကောင်းသောအနိဋ္ဌရုပ်မကပ်မရ။သင့်နေရာသို့ဘေးဥပဒ်မချဉ်းရ။သွားလေရာရာ၌သင့်ကိုစောင့်ရှောက်စေခြင်းငှာကောင်းကင်တမန်တို့အားသင့်အဘို့မှာထားတော်မူသည်ဖြစ်၍၊ သင်၏ခြေကိုကျောက်နှင့်မထိမခိုက်စေခြင်းငှာကောင်းကင်တမန်တို့အားသင့်အဘို့မှာထားတော်မူသည်ဖြစ်၍၊ သင်၏ခြေကိုကျောက်နှင့်မထိမခိုက်စေခြင်းငှာသူတို့သည်သင့်ကိုလက်နှင့်မဆချီပြင်းကြလိမ့်မည်။သူသည်သင်သည်ခြင်္သေ့နှင့်မြွေဆိုးအပေါ်ကျော်သွား၍ခြင်္သေ့ပျိုနှင့်နဂါးတို့ကိုခြေဖြင့်နင်းရလိမ့်မည်။သူသည်ငါ့ကိုချစ်သောကြောင့်ငါထူးမည်။သူသည်ငါ့ကိုချစ်သောကြောင့်သူ့ကိုငါကယ်နှုတ်မည်။ငါ၏နာမကိုသိသောကြောင့်သူ့ကိုငါချီးမြှောက်မည်။သူသည်ငါ့ကိုခေါ်သောအခါငါထူးမည်။ဒုက္ခခံရသောအခါသူ့ဘက်မှငါနေ၍ချမ်းသာပေးမည်။သူ၏ဘုန်းကိုလည်းထင်ရှားစေမည်။ရှည်သောအသက်နှင့်သူ့ကိုရောင့်ရဲစေ၍ငါ၏ကယ်တင်ခြင်းကျေးဇူးအားသူ့အားပြမည်။ Mah Bible sang ka van rel tik hin thazaang tampi ka hmuh ṭhan. Bawipa nih hin rak ka au law kan deh hrimhrim hna la kan ti. Harnak kan ton caan ah, lawmhnak kan ton caan ah Bawipa au hi philh hna hlah usih. Bawipa nih na lungthin tak tein au hmanh. Pathian nih hin lungdaih ngamnak pek lo le na um hrimhrim lo. Na duhmi nakin na herhmi a thei zungzaltu Pathian si. Na duhmi khi na ngah lo caan ah khin na ngaihchia hlah. Na tonmi tin kip cung hin Bawipa sin tu ah hin lunglawmh in chimtu hi thia a zia hi thiam hna usih. Ka chimmi bia tlawmpal cungah Bawipa nih than thluachuahnak kan pek ve ko seh. Amen.